Di gambar ini ada banyak sekali ayam, tapi sebenarnya di antara ayam-ayam itu ada burung hantu yang bersembunyi loh. Coba kalian temukan burung hantunya selama 5 detik. 1, 2, 3, 4, 5. Buat kalian yang berhasil menemukannya, komen berhasil di kolom komentar ya. Dan buat kalian yang belum berhasil, tenang aja aku kasih tahu kok. Tapi sebelum itu, coba sekarang kalian klik like dan subrek secara bersamaan. Kalau kalian bisa berarti jempol kalian keren banget. Jika sudah, ini dia burung hantunya. Gimana? Hampir mirip kan sama ayam?